Bismillah, mator kaso'on. Para rabu sadhâjâ sami molja, saterrossa kaangghuy sakadhâr tausiyah malem mangkèn ka'dinto, ka'dinto ampon pokol 7 korang 3 mennit. Dan kaulâ nyo'on aèdhi dâ' beliau, dâ' para ajunan sadhâjâ ngèrèng èssèna tausiyah. Para rabu, materi tausiyah sè bhâdhân kaulâ mator dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè pertama ka'dinto dhâbuna Ki Hasyim Asy'ari tentang resolusi jihad, sehingga para ulama ka'dinto bersatu bersama santri dan masyarakat melawan penjajah Belanda bân Inggris è Sorbhâjâ. Dhâddhi saka'dinto, samponna Indonesia nèka merdeka, 17 Agustus 45, nèka bânnè pas nyaman neng-enneng, Belanda dâteng polè. Indonesia la proklamasi kemerdekaan, Belanda dâteng abhâreng Inggris. Nèka ajhâjhâ'â polè nèka. Sehingga bingung para kiai, para jabatan pemerintahan nèka bingung, masyarakat. Akhirnya Jenderal Sudirman nèka bilang kepada Pak Karno, "Pak Karno, sampèyan menghadap Ki Hasyim Asy'ari di Jombang." Sè bhâdhân kaulâ nyelasè sampèyan. Nèka usulna atau saranna Jenderal Sudirman. Kan Jenderal Sudirman nèka makè ngoca' jenderal nèka santrè, santrè. Akhirnya Pak Karno menghadap. Karena Jenderal Sudirman nèka panglima besar, ngartè strategi, ngartè siapa yang bisa melawan. Sanèka. Akhirnya Pak Karno menghadap. Waktu menghadap nèka, Ki Hasyim Asy'ari memberikan petunjuk dâ' Pak Karno, "Presidennya sampèyan. Tidak sah kita berperang kalau tidak atas perintah presiden. Maka sampèyan keluarkan dulu keputusan perang. Maka dhân kaulâ sè alaksana'aghina è bâbâ." Nèka dhâbuna Ki Hasyim. Maka Pak Karno ka'dinto mengeluarkan keputusan presiden perang. Karena harus diputuskan presiden perang nèka. Sehingga Ki Hasyim ka'dinto bergerak. Samponna Pak Karno, tapè èpakon Ki Hasyim sanèka. Petunjuk dâri Ki Hasyim. Lah, kalimat ponapa sè èdhâbuwâghi sareng Ki Hasyim Asy'ari sè èkoca' fatwa resolusi jihad tangghâl 22 bulân Oktober taon 45 è Sorbhâjâ bersama kiai-kiai sè laèn sè mengeluarkan fatwa nèka Ki Hasyim. Fatwana Ki Hasyim sapanèka. "من مات لأجل وطنه مات شهيدا، ومن خان لوطنه فحلال دمه." Nèka luar biasa. Dhâddhi, mon bâdâ orèng memandang NU nèka tidak bergerak, tidak keras, tidak melawan, keliru. NU itu bergerak kalau harus bergerak. Nèka buktinya. Tapi kalau tidak harus bergerak, ya tidak bergerak. Nèka yang harus dipahami. Dan NU itu memandang apakah harus bergerak ataukah tidak harus berdasarkan syariat. Tidak berdasarkan ketakutan, tidak berdasarkan isu, tapi berdasarkan syariat. Apa harus bergerak, apa tidak harus. Lah, taon 45 nèka harus. Lah, sampè' mangkèn nèka èjâgâ bi' ma-ulama nèka. Kalau NU diam, berarti memang negara ini tidak membutuhkan bergerak, sanèka. Tèngghâl, sè pentèng sampèyan ngartè, orèng laèn ta' ngartè, toron. Sanèka. Polana bânnya' sè ngoca', "Remma NU rèya ma' tai-santai." Jhâ' andi' ghâllu. Bâdâ bâktona kerras nèka. Mon naghârâ aman, ma' pas makerras, kan, sanèka. Lah, para rabu sami molja. Dâ' remma artèna fatwa sè ghi' bhuru, "من مات لأجل وطنه." Nèka sè adhâbu Ki Hasyim. Pasèra-pasèra sè matè karena membela negaranya, مات شهيدا. Orèng ghânèka matè syahid. Nèka fatwana Ki Hasyim. Lah nèka sampè' mangkèn berlaku, pagghun. Mati membela negara, itu mati syahid. Contoh, è Sulawesi nèka bâdâ Banser ajâgâ gereja. Ternyata ètemmo bom. Èembhân è dâdâna, ètellettaghi ka dâdâna, buruk nèka. Bi' teroris èpasangè bom. Burukka' Banser nèka, èbuwângnga ka jhâuna, ghi' ta' dâpa' nèka leddhu' matè. Èngghi matè ancor. Matè napa nèka hokomma ajâgâ gereja? Matè syahid. Anapa? Karena ta' ollè orèng kafir nèka èbom. Ta' ollè. Neng Qur'an bâdâ, neng parjhânjhiyânna Kanjeng Nabi bâdâ. Nèka èpakon Gus Dur ajâgâ gereja. Bânnè ka, bânnè membenarkan Kristen. Ajâgâ manossa. Manossana sè èjâgâ. Mon aghâmana, ma' pas bâdâ sadheng-ghendheng orèng Islam ta' kèra ngoca' Nabi Isa nèka Pangèran. Rèng Kristen nèka ngoca' Nabi Isa Pangèran, Siti Maryam Pangèran. Tello'an, insyaallah. Lha nèka matè syahid. "Man mata li ajli watanihi mata syahida." Mon pas orèng Islam ollè ngebom gereja, berarti orèng Kristen ollè ngebom masjid. Sèngko' mennang ghi. Mon pas neng negara sè mayoritas Islam nèka orèng Kristen nèka ditindih, maka di negara yang mayoritas Kristen, umat Islam yang ditindih. Mon pas orèng-orèng Kristen nèka dicaci maki, maka Allah akan dicaci maki oleh mereka. Rosak kabâdâ'ân. Islam nèka bânnè aghâbây masalah, tapè menyelesaikan masalah. Dan nèka para rabu sami moja. Mon panjhennengngan terro onènga dalilla neng Quran bahwa tidak boleh antar agama nèka saling menghancurkan. Neng è Al-Qur'an, surat Al-Hajj ayat 40. "Walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat shawami'u wa biya'un wa shalawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi katsira." Jhâ' sakènga kèng bi' Allah Ta'ala ta' tolak sabâgiyân manossa kalabân ngangghuy sabâgiyân yang lain. La sabâgiyân nèka teroris, sabâgiyân sè laèn nèka bangsa. "Walaula daf'ullahin nasa ba'dahum," teroris, "bi ba'din," Banser. Jhâ' sakènga bi' Allah Ta'ala sabâgiyân manossa ta' tolak kalabân ngangghuy sabâgiyân sè laèn, "lahuddimat shawami'," maka niscaya bhâkal ditumbangkan shawami'. Napa shawami'? Biara-biara Nasrani. Dhâddhi tempat-tempatnya orang-orang Nasrani, agamawan, nèka bhâkal dihancurkan. Mon ta' kèng bi' Allah Ta'ala èghâbâyyaghi orèng sè ajâgâ. Wa biya', napa biya'? Gereja-gereja. Jelas neng Quran Allah adhâbu, "Mon ta' kèng ngangghuy orèng sè laèn engko', jhâ' sakènga adhâbu engko', arèya ancor gereja rè." Sanèka. Walaula daf'ullah, Allah, daf'ullah, Allah sè menolak. Bi ba'din, kalabân ngangghuy sèttong cara kelompok nèka. Ba'dahum bi ba'din. Lahuddimat, niscaya akan dirobohkan, shawami', biara-biara Nasrani, wa biya', dan gereja-gereja, wa shalawat, dan sinagog-sinagog. Napa sinagog? Tempat ibadahnya orang Yahudi. Kalau di Indonesia, orang Yahudi itu dicaci maki. Lah, tidak boleh mencaci maki agama apapun. Yang harus diperangin itu kedoliman, bukan agama. Kedoliman. Kalau tidak dolim, meskipun Yahudi, nggak boleh diperangin. Kalau dolim, meskipun orang Islam, harus dilawan. Nèka dhâbuna Allah neng Quran. "Fala udwana illa 'ala dhalimin." Tidak boleh ada permusuhan kecuali melawan orang-orang dolim. Bâdâ orèng Islam malèng. Kan kodhu labân. Ta' ghi. Bâdâ orèng Kristen neng biyasa. Ma' pas èpatèna. Ta' ollè. Dâ' nèka para rabu sè molja. Nèka lambâ' bâdâ sahabat nampèlèng orèng è pasar è Madinah, sè ètampèlèng nèka orèng Yahudi, matè. Langsung Rasulullah mengeluarkan dhâbu, "Man adza dzimmiyan faqad adzani." Sapa sè nyakè'è orèng non-muslim sè ta' aganggu ka Islam, nyakè'è engko'. "Wa man adzani fa ana khismuh." Sapa sè nyakè'è engko', engko' mosona. Nèka Rasulullah, para rabu sè molja. Nèka yang diperjuangkan Nahdlatul Ulama mangkèn. Bânnè ta' bergerak menjaga kerukunan. Menjaga kerukunan. Dalilla bâdâ neng Quran, hadis, sejarah bâdâ ampon. Bahkan wa masajid, masjid-masjid juga akan dihancurkan bi' non-muslim. Mon ta' kèng bi' Allah Ta'ala ètolak dengan cara orang lain. Ka'dinto dalilla. Dhâddhi, "Man mata," dhâbuna Ki Hasyim, "li ajli watani mata syahida." Orèng matè karena membela negaranya itu mati syahid. "Wa man khana li watanihi," siapa yang berkhianat pada negaranya, "fahalalun damuhu," halal darahnya. Ca'-oca'an halal darahnya nèka makè patèna ta' dhusa. Kèng ghun masalana nèka sè ollè alaksana'aghi pemerintah. Tidak ada alasan apapun pembunuhan boleh dilakukan atas nama pribadi. Tidak ada alasannya. Apapun alasannya. Pembunuhan itu hanya boleh dilakukan oleh pemerintah yang sah. Hanya pemerintah yang sah yang boleh. Atas nama pribadi, alasan apapun, tidak bisa orang membunuh orang. Dhâddhi sè èkoca' Ki Hasyim, "Fahalalun damuhu," pengkhianat negara itu boleh dibunuh, itu oleh pemerintah maksudnya. Dhâddhi mon samangkèn bâdâ keputusan, sabu-sabu mon sekian ton dibunuh, hukum mati. Itu sudah sesuai. Karena sanèka, Nahdlatul Ulama nèka rekomendasi-rekomendasi hasil Bahtsul Masailnya dipakai oleh pemerintah. Itu enaknya di Indonesia. Ada ulama yang memberi petunjuk ke pemerintah. Arèya halal, arèya dâ' iyâ. Contona, contona. COVID-19. COVID-19 nèka pandemi corona. Ta' ènggi. Kassa menurut ilmuwan, napa nyamana? Ngallè, napa nyamana? Menyebar, ta' ènggi. Menular. Sehingga diminta jaga jarak. Sampai sholat berjemaah pun harus jaga jarak. Ta' ènggi. Bahkan dilarang sholat berjemaah. Lah, keputusan ini dikeluarkan oleh pemerintah yang pimpinannya itu, pemerintah yang kemarin, wakilnya itu kan dari NU wakilnya. Lah, nèka sudah hasil masukan-masukan dari hukum-hukum syara'. Nèka ghunana NU berdampingan dengan penguasa. Dâ' remma dhâbuna Kiai Nawawi Banten. Nèka, "Tuqaddamu huququl ibad ala huquqillah idza tazahamal huquq li farati musamahatihi ta'ala fi huquqihi." Dhâbuna Kiai Nawawi Banten, ghuruna Kiai Kholil. Nèka, hak-hak manossa nèka lebih dikedepankan daripada hak-hak Allah. Jadi, sehat lebih dikedepankan daripada sholat berjemaah. Selamat lebih dikedepankan daripada sholat berjemaah. Tuqaddamu huququl ibad ala huquqillah. Sholat berjemaah nèka huququllah. Hak Allah. Tapè sehat, hak manossa. Maka lebih dikedepankan mana? Idza tazahamal huquq, ketika benturan dua hak ini, di satu sisi ingin sholat berjemaah, di sisi lain ingin selamat. Benturan, kan? Kalau sholat berjemaah, kena virus. Kalau menyelamatkan dari virus, tidak berjemaah. Ini benturan namanya. Dhâbuna Kiai Nawawi Banten. Kalau benturan seperti ini, idza tazahama, nèka tuqaddamu huququl ibad, lebih dikedepankan hak kemanusiaan. Lah nèka contona. Dhâddhi NU nèka menjaga negara. Èberri' dhâbu, kan nyaman Indonesia nèka. Dalam pendampingan Nahdlatul Ulama. Bân tantona ormas sè laèn, bân tantona kiai sè laèn. Tapè sè mengerti dâ' ka hukum-hukum agama, para rabu sè. Anapa ma' pas lebih dikedepankan hak-hak manusia daripada hak-hak Allah? Dhâbuna Kiai Nawawi Banten, "Li faratih musamahatihi ta'ala fi huquqihi." Karena tegas Allah è dâlem mentoleransi hak-haknya sendiri. Dina mungkin kaulâ ngalana. Sanèka Allah Ta'ala nèka. Dhâddhi para rabu, orèng mon ta' ngartè ka agama Islam nèka, èsangghu Allah nèka ta' la-ngalaè. Dhâddhi peri kemanusiaan dilindas demi agama. Padahal mon di tangan ulama, Kiai Nawawi Banten nèka ghuruna Kiai Kholil Bangkalan, Sayyidu Ulama'il Hijaz, gustinya ulama-ulama di Mekkah, junjungannya ulama sedunia, nèka Kiai Nawawi Banten. Nèka para rabu adhâbu, kedepankan kepentingan kemanusiaan daripada kepentingan Allah. Kalau benturan dua kepentingan itu, karena Allah nèka lebbi bisa la-ngalaè. Nèka mon rèng ngartè ka agama. Lha nèka, Kiai Nawawi nèka para rabu sè èpènta'in ijin bi' Kiai Kholil Bangkalan kaangghuy mendirikan NU. Kiai Hasyim mènta ijin ka Kiai Kholil, Kiai Kholil mènta ijin ka Kiai Nawawi. Dhâbuna nèka Kiai Abdul Wahab mènta ijin ka Kiai Hasyim. "Engko' ta' bângal mon tang ghuru sè è Bangkalan ta' ngèdinin." Amit ka Bangkalan. Kiai Kholil adhâbu è Bangkalan, "Engko' ta' bângal mon tang ghuru sè è Banten ta' ngèdinin." Amit. Kiai Nawawi Banten ajâwâb, "Engko' ta' bângal mon Sunan Ampel ta' ngèdinin." Amit ka Sunan Ampel. Ma' bisa jhâ' la sèdhâ, jhâ' la rèng wali ma' ta' bisa. Baru Sunan Ampel mengizinkan, iyâ paddhek NU jârèya. Nèka ghulâ kan ghi' bhuru ngoca' neng pamilèyan, ghulâ ta' bângal ka NU nèka sè sala'a, usaha ngastètè. Sanèka para rabu. Nèka Nahdlatul Ulama. Jadi ghulâ sokkor è Kowèl nèka bidhâ bisa bâdâ, bisa berjalan, alhamdulillah. Ghulâ toman ngoca', jimat sè palèng mandhi neng Kowèl nèka Lailatul Ijtima. Ghulâ yakin nèka para rabu sè molja. Lailatul Ijtima. Ghulâ ta' meremehkan kolom-kolom sè laèn. Tapè Lailatul Ijtima nèka kaghunna Kiai Kholil Bangkalan, kaghunna Kiai Nawawi Banten, kaghunna Sunan Ampel. Panèka para rabu sè molja. Dhâddhi nèka bânnè soro-porop, tapè ghulâ ngabâlâ sè lebbi afdhol. Panèka para rabu. Ka'dinto. Para rabu sè molja, dhâddhi Ponapa nyamana? Mengenai kekafiran nèka tidak harus menjadi alasan kita nèka kemudian mencaci maki. Yang harus kita jadikan alasan kedzaliman, bukan akidah yang syirik, bukan. Nèka dhâbuna Kè Nawawi Banten. Nèka pas cokop nèki. Dan kaulâ matora polè dhâbuna Kè Nawawi Banten sèttongnga. Sapanèka. "La yuhliku rabbuka ahlal qura bimujarradi kaunihim musyrikin. Idza kanu muslihina fil mu'amalati bainahum. Ai, inna adzabal istihsal la yanzilu bimujarradi kaunil qaum mu'taqidina lisyirki, wa innama yanzilu dzalika idza asa'u fil mu'amalah wa sa'au fil idza'i lin nas wa dzulmil khalqi." Nèka dhâbuna Kè Nawawi. Nèka, bi' kaulâ èterjemah. "La yuhliku rabbuka ahlal qura." Nèka dhâbuna Kè Nawawi. Allah rèya ta' kèra merusak penduduk neng sèttong kampong. "Bimujarradi kaunihim musyrikin." Kalau hanya mereka itu syirik. "Idza kanu muslihin fil muamalah." Mon kèng lakar hubungan satu dengan yang lain itu baik. Mon sabhâlâ'ân sè tatangghâ'ân rukun, makè ta' iman, bi' Allah ta' kèra èparosak, èadhâb ta' kèra. Dhâbuna Kè Nawawi. Enjâ' mon ghun karo ta' iman, ta' kèra èparosak. Kor hubunganna bhâghus sabhâlâ'ân sè tatangghâ'ân. Nèka. Maksudnya bagaimana? Dhâbuna Kè Nawawi, "Ai inna adzabal istihsal," saongghuna adzab sè merusak. Adzab istihsal, adzab sè merusak, kabodho'an berantakan, nèka adzabul istihsal nyamana. La yanzilu, nèka bi' Allah Ta'ala ta' kèra èpatoron, bimujarradi kaunil qaum mu'taqidina lisyirki. Hanya karena kaum itu iktikad dalam kesyirikan. Ghun polana dhâddhi Kristen, dhâddhi Hindu, dhâddhi Buddha, nèka ta' pas toron adzab. Idza kan, wa innama yanzilu dzalika, tapè adzab sè marosak nèka bhâkal èpatoron bi' Allah. Nèka, kasèra bhâi nèka sè maksod. Idza kanu, idza asa'u fil muamalah. Mon hubungan satu sama lain nèka rosak, saling berkhianat, saling menipu, saling memfitnah. Nèka. Saling merugikan, atokaran, ta' rukun sabhâlâ'ân sè tatangghâ'ân. Nèka mon rosak muamalana, mon rosak. Nèka bisa èpatoron adzab sè marosak bi' Allah Ta'ala. Wa sa'au fil idza'i lin nas. Lèka ghoncangan è dhâlem nyakè'è manossa. Ta' langkong, kaulâ bherri'na conto. È Jhâbâ nèka ta' ènggi mon bâdâ malèng èlèmpèt. Itu conto menyakiti manusia. Mon sampè' terus-terusan nga' nèka, pagghun toron adzab sè marosak. Adzabul istihsal. Nèka dhâbuna Kè Nawawi Banten. Wa sa'au fil idza'i lin nas. Ta' perduli iman ta' iman, mon lakar dhâddhi orèng sè dhalim ka orèng laèn, nèka pagghun ètoron musibah. Mon meskipun ta' iman, nèka kor pabhâghus, nèka ta' kèra toron musibah. Bâ' maso'a naraka orèng sè ta' iman nèka. Ghânèka neng akhèrat. Nèka dhâbuna Kè Nawawi neng dhunnya. Pagghun maso' ka naraka mon ta' iman ka Allah Ta'ala. Tapè mon neng dhunnya, kor pabhâghus muamalana. Kor pabhâghus muamalana, nèka ta' kèra toron adzab. Nèka dhâbuna Kè Nawawi Banten. Sè terakhir, dhâbuna Kè Nawawi, "Wa dzulmil khalqi." Dhalim ka makhluk-makhluk Allah. Ghi, ka'dinto ghi. Ta' langkong ghi, terrossaghi. Para rabu, wa dzulmil khalqi nèka napa? Buri'in sapè cocco. Buri'in sapè, kan sakè' sapè. Cocco. Ta' tao sampèyan orèng nyocco buri'in sapè. Bânnè teppa' lobângnga karo nèngtè'in. Bângkongnga. Ghânta' yaddu. Ajâm yaddu. Nèka. Makè ngoca' nyambelliyâ embi', pabhâghus carana nyambelli. Jhâ' pas èsabâ' neng sepèdana, nga'-engnga'an embi' wadhu-wadhu, ngak, ngak, ngak. Èbâbudhâ tambu ka to-bâto, èsabâ' neng sepèda metik, sabâ' nga'-tengnga'an, ta' toniser ka embi', ya Allah, sènga'. Nèka dhâbuna Kè Nawawi, sèra Kè Nawawi nèka, onèng sampèyan Kè Nawawi nèka, ghuruna Kè Kholil. Mon la dhalim ka makhluk rèya bhâkal toron adhâb sè marosak. Bânnè kakafiran. Asalkan baik orangnya, ndak, ndak turun. Tapè mon kaniaja satu sama lain, ka makhluk kaniaja. Muamalah la ta' ghenna, tokang tipu, tokang nikah. Jualan-jualan menipu, barang-barang yang anu palsu, dalamnya rusak. Hati-hati. Muamalah nèka. Mon masalah adhâb. Ya, mon masalah èsèksa ghu-lagghu neng akhèrat. Ya, mon neng Islam nèka makè la nga' napa bhâi, mon neng akhèrat, ya, pagghun masalamet sanèka. Jhâ' bhânta akhèrat ghâllu, mangkèn ghi' neng dhunnya. Mon masalah akhèrat, ya, rèng kafir maso' naraka kabbhi. Kèng mon Allah kasokan maso' sowarghâ. Neng kitab Dasuki nèka. Mon Allah ta' kasokan makè la iman, maso' naraka. Mon masalah Allah nèka. Kèng mon masalah ajaran, sè iman maso' sowarghâ. Sè kafir maso' naraka. Jhâ' nèka bhânta akhèrat, nèka neng dhunnya. Kan nèka sè adhâbu Sayyidu Ulama'il Hijaz, Al-Muhaqqiq Al-Mudaqqiq. Kè Kholil ghi' aghuru kan nèka sè adhâbu nèka, para rabu. È bunto è budi bi' Kè Nawawi, "Wa dhulmil khalqi," kaniaja ka makhluk Allah Ta'ala. Dhâri Kanjeng Nabi nèka toman ngatèla'èn onta lesso kabbhi. Rèken sebbhudhân karo lesso onta nèka. La nganga'an nyabâna sanèka koros, gis-teggisen, èkèntar bi' Kanjeng Nabi è pasar. "Bâ'ân arapa ma' cè' mellassa onta?" Ajâwâb onta, "Ghulâ ta' èladhinin, Kanjeng Nabi, ghulâ ghun èpaalako malolo." "Sapa sè andi' bâ'ân?" "Karowa nyamana." Èdhântè' masan dâteng. Arèya makhlukka Allah. Jhâ' ghun kala lakona malolo rèya. Pakanè polè rèya panyaman. Jhâ' pas palako pojhuk-nojhuk sè la dhâghâr ta' kellar ngè'-ngè'an sapa. Dhusa para rabu. Sènga' pas toron adhâb. Nèka Kè Nawawi sè adhâbu, "Wa dhulmil khalqi." Dhalim ka makhlukka Allah Ta'ala. Baik ajâm, ghânta', embi', kocèng, otabâ napa polè manossa. Mon manossa sè sabâ' sè adâ'ân kèro, "Wa sa'au fil idza'i linnas." Malolo nyakè'è orèng laèn, sènga' toron adhâb. Jhâ' dâl-andâllaghi mon ghun masalah iman, nèka ghun kasalameddhân neng akhèrat. Mon neng dhunnya mon dhalim, makè la iman, pagghun ètoronè musibah. Ghânèka conto ajaran ghuruna Kè Kholil. Dhâddhi, torè warga NU nèka papaham ka aghâma. Cuma bâji' ka rèng kafir, bâji' ka rèng kafir. Sè perlu dimusuhi itu kedzaliman, bukan akidah. Parkara akidah itu urusan masing-masing. Sanèka, alhamdulillah, abâ' Islam. Alhamdulillah, ta' èngghi. Pas para rasul nèka èpatoron kaangghuy napa? Malè orèng sè ta' Islam maso' Islam. Ta' èngghi. Dâremma carana maso' orèng? Èngghi usaha semma'è, maso' angajhâk dhi jhâuna. Wah, ayo maso' Islam. Napa polè tadâ' corongan, ta' èngghi? Ra-kèra kan pagghun semma' Rasulullah. Ra-kèra orèng mon Rasulullah nèka akhlakka kerras bân kasar, endâ' napa enten? Buru. Mon Rasulullah nèka bringas, rèng kafir nèka buru ma' dhâddhi maso' ta' èngghi? Dârina Rasulullah nèka, dârina akhlakka nèka, dârina sabbhâr, Sayyidina Hamzah nèka para rabu sampè' maso' Islam, è bâkto Abu Jahal nèka araobi Rasulullah dâri taèna onta. Ta' alabân, neng-enneng, ta' abu-dhâbu, neng-enneng. Sahabat nèka nyorot nyander. Sè maso'a tako' jhâ' rèng Abu Jahal nèka tinggi, besar, kowat. Di-budina sahabat nèka alapor ka sè padâ tèngghina, padâ rajâna. Èngghi ka'dinto pamanna Kanjeng Nabi, Sayyidina Hamzah. Ghi' ta' maso' Islam bâkto ghânèka. Sayyidina Hamzah, "Sampèyan masa' tarèma karo apanakan Nabi Abu Jahal èraobi taèna onta?" "Sapa?" "Kanjeng Nabi Muhammad." "È dimma?" "È congngo'." "Nabi Muhammad ta' alabân." Aghuli atèna Sayyidina Hamzah. "Arèya ta' ghenna Abu Jahal. Ya orèng neng-enneng èraobi taèna onta." Taèna onta para rabu. Neng-enneng. Bisa niru ndak? Sè mau menjalankan sunnah Rasul ini bisa niru ndak? Akhirnya ètegghu' lè'èrra kalambhina Abu Jahal nèka ètorko bi' Sayyidina Hamzah, ngejjhit. "Abâ ta' sala, Hamzah, bâ'na?" "Enjâ' ta' sala." "Abâ rèya ghi' ngèbâ aghâma anyar, ya, melawan leluhur kita." "Enjâ', bâ'na sara ghellun. Orèng neng-enneng kadhârâ bi' bâ'na èraobi taèna onta." Pas saksè'è, ya, satèya Abu Jahal, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Akhlakka Rasulullah ma' Islam Sayyidina Hamzah. Bânnya' maso' Islam gara-gara akhlak. Bâdâ orèng maso' Islam gara-gara ghir-ghiri tak-sentak. Mon bâdâ ghulâ terro tao. Tadâ'. Pas tadâ' contona ghânèka dâri Rasulullah. Ta' èngghi. Ghânèka dakwah-dakwah. Bahkan Sunan Kudus panèka para rabu, bahkan Sunan Kudus è kamma Sunan Kudus nèka tempatta? È Kudus nèka kamma? Jawa Tengah, ngghi? Kudus, Kudus, Jawa Tengah. Sampè' mangkèn masjidda oladhin, mon ta' ngoladna langsung congngo' è YouTube, mon ta' nyongngo' è YouTube, congngo' è neng kalender. Masjidda Sunan Kudus nèka menarana nèka abentuk tempat ibadahnya orang Hindu. Bângal samangkèn nèka ta-kata bâ'-abâ' nèka melawan ilmunya Sunan Kudus. Ayo. Ada dalilnya, tidak boleh bikin menara seperti wihara. Ada. Dalil paling yang dikeluarkan, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Congo'. Bâdâ napa enten hadis ghânèka neng Sahih Bukhari? Congo'. Siapa yang menyerupai suatu kaum, itu sebagian dari kaum itu. Nèka neng bab napa sè maksud menyerupai? Ma' pas Rasulullah nèka neng Sahih Bukhari adhâbu, kana, ca'èpon hadis, Rasulullah yuhibbu muwafaqata ahlil kitab fima lam yu'mar bihi. Rasulullah nèka lebur nèndhâ orèng ahlul kitab. Lambâ' nèka. Orèng sè atoro' Nabi Isa, Nabi Musa. Rasulullah nèka senneng nèro. Fima lam yu'mar bihi. Selama bhârâng sè ètèro nèka ta' dilarang oleh Allah. Contona, ca'èpon Ibnu Mas'ud, cara menyisir rambut. Rasulullah nèka cara menyisir rambut awalla ka adâ'. Masana jâliyâghi orèng Kristen, orèng Nasrani, nèka ka èrèng, Rasulullah nèndhâ ka èrèng, lebur. Meniru. Jadi tidak semua menyerupai itu bagian. Bagian dari orang yang ditiru. Pakar hadis nèka almarhum Kiai Haji Ali Mustafa Ya'qub. Kassa murid-muridda kassa, Nadisa Husain, Buya Razi Hasyim. Itu murid-muridnya. Nèka adhâbu, Kiai Mustafa Ali, Ali Mustafa Ya'qub nèka adhâbu, hadis "Man tasyabbaha biqaumin" nèka ulama khilaf. Bâdâ sè adhâbu sahih, bâdâ sè adhâbu ta' sahih. Ca'èpon beliau, andaikan sahih pun, itu pasti dalam hal-hal yang akidah, yang bersifat akidah. Dhâddhi, mungkin karo kalambhi menyerupai, ghi' tadâ' dalil nèka para rabu sadhâjâ. Nèka dari para ulama. Lah, ini yang paham rata-rata begini, pengajian-pengajian di Nahdlatul Ulama. Dâ' nèka. Araso bân akadhi Nabi nèka sonnat. Kor kalakonna bânnè kalakowan makro. Mon kalakonna kalakowan makro napa polè haram? Hokomma araso bân padâ bân Nabi nèka hokomma makro. Makro nèka èkabâji'in kèng ta' dhusa. Makè ta' dhusa jhâ' èkabâji'in. Makro. Mangkana para rabu, para kiai nèka aberri' conto, ta' patè meniru rasoban-rasoban ala Arab. Karena ta' wajib. Padahal sonnat ma' ta' ètiru. Karena syaratnya berrâ'. Ta' ollè lakona nèka nè-bânnèyan. Mampu napa enten? Kalambhi biyasa nèka ta' dhusa pon, sè penting menutup aurat. Dâ' nèka. Mon pas kiai nèka nyontowaghi nga' ghânèka, nèser ommat sè ta' siap meninggalkan kelakuan makro, contona aroko'. Aroko' ngangghuy gamis, nèka makro hokomma para rabu. Ommat kan ta' siap dengan perilaku-perilaku ala Nabi itu berat, kan? Nèka para rabu sè macem. Nabi nèka hanya tersenyum, tak pernah marah, bisa. Pakai gamis, tidak marah, bisa. Wong rata-rata marah-marahan mereka dengan gamis itu. Jangan pakai gamis sajalah. Kalau mau marah-marahan, pakai kaos, biar tidak tambah dosanya. Kasihan gamisnya tidak pada tempatnya. Kan sapanèka, èngghi? Èngghi. Dhâddhi, nèka NU nèka sapanèka para rabu. Dhâbuna Ketum, tidak ada satu pun keputusan syuriah itu yang tidak syar'i. Tidak ada, satu pun tidak ada. Pon saka'dinto, para rabu sami molja, ka'dinto ampon 7.30, bhâdhân kaulâ nyokobhâghi, parlo aparèng onèng dâ' Al-Mukarram Kè Mahmudi. Sebelum pengajian ghi' bhuru ka'dinto ampon bâdâ musyawarah sè betul-betul berdasarkan sepakat kaangghuy mengganti sebagai pelaksana, napa istilahna kaulâ ta' onèng, dhâbuna MWC ghellâ' ka'dinto, Ketua MWC Kota, semacam PLT saka'dinto. Sampai 2027 menggantikan Rois Syuriah. Saka'dinto menggantikan Rois Syuriah, ka'dinto Kè Syamsul Arifin almarhum, bân kesepakatan dari para yang hadir sadhâjâ, pemilihan ka'dinto secara ngangghuy tello bâng, Yai. Èngghi ka'dinto bâdâ sè ollè sèttong, Bapak Mulyadi sowarana. Pak Hasan nèka ollè sèttong sowara, Kiai Heros ka'dinto pottrana Kè Syamsul ollè pètto' sowara, Kiai Hilal Furqon ka'dinto ollè sanga' sowara, Kè Mahmudi 11 sowara. Dhâddhi ditetapkan bersama Kè Mahmudi sebagai PLT Rois Syuriah sampai 2027. Ka'dinto ampon disahkan bersama, Kiai, bân lastarè Fatihah, Kiai, karè du'aan ka'dinto. Ampon malarat sè ngobâ ka'dinto. Ampon malarat. Ampon. Tinggal ngèrèng. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ nyo'ona pamaosan du'a dâ' Kiai Hilal Furqan, dâ' beliau kaator.